Национальный гимназияда пӱӱл пастағы классха парған олғанахтарды марығға кирер алнында іҷе-пабаларны аның тиксі оңдайларынаң таныстырғаннар. Аны Хакасияның национальный паза территориальный политика министерствозы пос тілін хайраллап халар паза тиледер пӧгінең 2020 чылдаң сығара иртірче. Марығ араласчылары ӱзердең иртіп, чарғыҷыларнаң сурығ-нандырығ оңдайынаң чоох алысханнар. Пастап республиканың иң ыраххы Орджоникидзе аймаандағы Майрастар аалынаң килген ікі пала кірген. Олар тілні пілбезелер дее, ады-солазын чоохтирға ӱгреніп алғаннар. Че сурығларға нандыр полбааннар. Оларның пірсі, Камила Сулекова, пеер кӧг тириин хада ағылған. Ол чарғыҷыларға чатханнаң ойнап пирген. Пастағы класстағы олғанахтарның аразында ӱнетін тимнен килген олғаннар пар полған. Олар сарыннар паза кибелістер ӱгрен килгеннер. Пос тілінең матлама чоохтасчатхан оолах-хызыҷахтарнаң чарғыҷылар уғаа хынып чоох алысханнар. Мин хынчам школада математика. Примерлер кӧрерге. Примерлер кӧрерге. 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 Паза? Паза хоостирға. А ибде хынчам лего пӱдірерге, танчиктер, машиналар, самолёттар, вертолёттар. Пу минің хызымның ікі оолағы соон чӧртіре тӧрееннер. А піс ибде прайзы хакас тілінең чоохтасчабыс. Олар ибде тоже хакас тілінең. Абалары хазах товарищсы, ноға хазахтап чазир, надо хакас тілінең чоохтанарға ӱгретче абалары позы. Анаң, а мында 24-ҷі школада ӱгренчелер хакас тіліне, аннаңар андар алдыра оларды ӱгренерге пирібіскеннер. Марығ кирексіністері хоостыра пастағы класстағы олғанахха позынаңар, сӧбіредеңер, иб аразындағы чуртастаңар чоохтап пирерге киректелген. Хайди чоохтан полчатханы, сурығны оңарчатханы хоостыра паалалған. Кӧбізі олғанахтар туртухчалар, сала ӧткіннері чоох алызып охчалар. Городтағы марығда хакас тілін ӱтіре пілчеткен олғаннар санығ ла тоғасты. Ибде кӧмес чоохтасчабыс, семьянаңар чоох апарчабыс. Ну, палаға хынығ, ол хынып аны, сообща чоохтанча, ууҷазы килзе, ууҷазынаң хада кӧмес чоохтанып ӱгренче. Олғанахтарның кӧп сабазы пос чонының кип-азаана чазанып килгені марығны уламох кӧрімніг иткен. Школаа наа ла ӱгренерге килген оолах-хызыҷахтар кізілернең чоохтас полбинчалар, сурығларға хысха ла нандырчалар. Сӧбіреде пос тілінең чоохтасчатханы олғанахтарның диалект сӧстерінде іле кӧрін парча. Ағбан городтағы олғаннар, ниме, постарын ӧткін тудынчалар. Ӱнетін ӱгрен салған кибелістерні чоохтапчалар, постарының андар чоохтапчалар. Че іҷе тілін сала уйанарах пілчелер, хай пірее сӧстерні оңарбин халчалар, ибде хайди оларны ӱгреткеннер, кӧрінче, садикте олар хайди ӱгренгеннер, анзы кӧрін парды. А Асхыстаң тиңнестірзе, Асхыстағыларның тіл хоостыра оларның сала чахсы оңдайлар пар, аалда чоохтасчалар, я. Марығның салтары хоостыра пӱӱл пастағы класстағылар аразында 60 чиңісчі адалар. Иң артыхтары 25 000 ахчалығ сыйых аларлар. Пасхазы анаң тӧбін. Анда араласхан оолах-хызыҷахтар тӧреен тілнең пілістерін мынаң андар тиледіп одырзыннар. Оларға амды пизінҷі класста посты пазох сынап кӧрерге килізер. Пазағы чылда пу марығда палазын араластырарға сағынчатхан іҷе-пабаларға ибде чоох алызып, амохтаң тимненерге кирек. Антонина Томачакова, Арсений Симонов, хабарларға.